carera mes a cuminsa 5 aña pasa den industria turistico. El a studia na HAVO y despues a sigui pa EPI, pues tabata bon prepara pa integra den e sector laboral, awendia na The Ritz-Carlton Aruba. Un di mi prome trabounan tabata na den hospitality mes na Directie Luchtvaart cu un internship, sorry, un vakantiejob. Anto einan mi tabata tin e placer di traha como asistente di e directeur. Djis pa un luna y mei so, pero esey tabata mi prome con ta bisa exposure na e mundo di hospitality. Anto loke mi a gusta di dje right away ta cu bo ta traha cu hende diferente tur dia. E no ta un trabou monotoon. Anto esey ta loke mi a echt gusta di dje. Prome di a logra un trabou fiho, Giovanna a traha varios vakantiejob y varios stage, entre otro na AHATA, unda el a siña masha hopi mes. Giovanna ta un dama hopi profesional, e ta nos talento local cu nos ta desaroyando. El a cuminsa cerca nos como supervisor den food and beverage, pero awor aki e ta un di nos lidernan ehemplar den e hotel. E ta motiva su hendenan, e ta haci su meetingnan hopi informativo. E tin un curason masha grandi pa desaroya su mesun hendenan pa nan sigui bira miho. Awendia e ta den un posicion di liderazgo cu el a logra danki na su estudio, pero mas cu tur cos, su dinamismo y su gana pa supera y di ta miho tur dia. E mesun gana ey ta contagia su coleganan tambe, cu ta mira un ehempel den dje. Comprende cu hospitality industry ta un industria hopi apart. Dus most probably semper bo lo cuminsa from the bottom. So no give up ora cu bo tin nan. Anto einan ta e momento cu bo tin cu sobresali pa bo make sure cu bo ta get noticed by the right people. No tene miedo di test diferente vak di trabou. Anto wak cua ta esun cu ta echt fit pa bo. Which is great, pasobra bo ta haña tur sorto di experiencia. So when you are in the leadership position, bo sa precies di kico bo ta papia. Turismo ta un industria dinamico cu ta innova y desaroya cu tempo, pero un solo pilar ta keda fuerte para den e era di cambio. Esey ta servicio. Y bon servicio, e aspecto humano ta resalta como lo mas importante den cualkier organisacion di servicio, esta e trahadornan. Ami ta turismo.